Laili laika, New Kachin Literature, NKL a lam gaw dai hte naw jahkring nga yang, ndai hte n dang hkawm ai rai tim, ahkyak dik ai essential, Jinghpaw ga lami nga ma ai, essential, lami ngaw ndai rai sai. Lami kaba, lami akrawn ai ngu ndai. Ga nang shat hpa n lawm ai, lami hkrai, lami hkrai. Tawk sek. Re, naw matut na hpawt ni hpawt din yu na, naw matut, dai ni na matu gaw, dai hte, ya, shaning hte seng nna, kadun mi. Ya ndai, 1421 kaw na, masat sai ndai nta kaw sha masat moi ning. Ma let an wa, ma let wa ai ten sha she ngai nbungli mai shang ai, shi hkawm wa jang ngai bai n mai mat. Rai ndai, 1421 hpe moi ning na lang, ma let wa shaloi ngai masat sai, Hkristu shaning, 1221 hta wa masat ai re. Ndai Hkristu shaning htum wa de she anhte a Chyu Rum Wunpawng shaning, shaning nnan wa byin ai, maning dai hku mu ni, ya dai ning ya ndai November ya htum wa, December yu, Hkristu shaning htum ai shata re, anhte gaw Chyu Rum Wunpawng shaning ningnan, shingnen ningnan shata rai taw nga, anhte a matu shaning nnan mung re ai, Hkrismas shata mung re, anhte a matu gaw, myu sha ni a matu gaw. Dai ning gaw ya, December 13 hta, anhte Chyu Rum Wunpawng shaning, Old Kachin Era, ngai shamying tawn da ai. Chyu Rum ngu gaw Old, Kachin gaw Wunpawng. Chyu Rum Wunpawng shaning ngu ai hpe, Old Kachin Era, AKE, AKE yawng dai chyawm lang ga, chyawm lang na hku ngu sai, wo mungkan ting na mungdan kaji kaba shara n-gup hta nga nga ai ni law hte n law n mawng yawng, Miwa myu ni gaw Chyung gaw, wo mainland kaw na, Tayuk Pyi Tu Tamada Naingan kaw na nhtoi hpe yawng lang ma, ndai anhte mungdan kaw mung, htaw Taiwan hkan, Hong Kong hkan, Japan mangkan, wo, America, Chinatown, America gaw Chinatown ngu ni nga ai, wa ni hkrai san re ai. Dai ni hkan na yawng dai lang ma ai, kaw nen. Dai majaw anhte mung dai lang ga ngu tawn ai, ngu ai law, saw shaga mayu hku re yawng, jawm shagrin ga, shagrin mung jawm shagrin ga, ya laika nnan jawm shagrin sai, jawm shagrin na ndai sharin sa wa, anhte asak sai lam re laika, shaning mung anhte asak sai lam re. Anhte ndai nlu gaw, Wunpawng ngu na mying, Wunpawng jahpan hta n mai shang ai, n lu shang ai. Dai re majaw, ndai ya, laika mung langai sha ngu na, dai hku na, Old Kachin hku na, ya na, shaning nnan mung, Old Kachin re majaw gaw, du na, December 13 hta, anhte a Chyu Rum Wunpawng shaning gaw, 1423, 1423, kala ta praw. Ndai mung anhte ga tawn ya, Sam ni gaw praw hpe mau nga ma ai. Mau. Wora Myen Lapyi jaw hpe gaw lawng da. Lawng, lun lawng. Praw hpe gaw lun mau da. Lasan. Lapyi hpe gaw lun, lapyi ma nga, lapyi jaw hpe gaw lun lawng, lun mun, da law, lapyi hpe gaw lun mun, lakoi hpe gaw lun lap, da sam. Rai anhte mung shata praw hpe gaw praw ngu, dai gaw nan hkaw, shi manga rai jang shagawng nga Jinghpaw ga gaw. Praw langai lahkawng masum li manga kru sanit matsat jahku shi shi, shi manga shagawng. Shagawng lai jang, Jinghpaw mung de na ni rum nga ma ai, ra u ma rum. Shawng de ngai kalenda gaw rum ngu lang ai. Anhte Sam mung gaw si da, sa i hkyu, hkyu n ban yang si, sa i hkyu, si, ga nem si, si, hkawng masum mali, dai hku rai na, si langai hkawng masum mali, shata wa si gaw, shata si, shata htum. Ya anhte Sam mung ni hku na a matu kalenda galaw, ngai galaw na gaw sawn gaw sawn nga, dai hkang na si ngu lam wa na re. Htaw dan e rum nga lang ai, anhte gaw praw si, shata si, dai hku na lang wa na re, re majaw ndai hpe gaw, mahkawn hku na ya, tau mahkawn nna, hkap hkalum na di ga, ndai lam gaw ya tsun ai, yawng, yawng hkrum rai na, hkrum rai na mai hkalum ai ni, hkalum langai hkrai lahkawng hkrai, grau na dai ni kaba wa ram ma ni, jawng ma ni, ndai hkaja ra ai. Dai Myen shata chyu chyu, English shata chyu n jaw ai, anhte chyu rum shata, AKE, Old Kachin Era, 1423 re ndai tau hkalum mahkawn. Shading ningnan anhte shang sai, shaning ningnan shang sai, shaning ningnan shang sai, 1423 anhte shang sai, shaning ningnan shang sai, shaning ningnan shang sai, 1423 anhte shang sai. Shaning ting sa kau da, shaning ningnan hkap la, lailen ting sa kau da, lailen ningnan hkap la, lagawn ai myit kau da, bungli shachyen shaja, mau let aten hkum shama, atsam marai ningnan dat ga, shaning ningnan hte anhte hkawm sa nga ga, shaning ningnan shang sai, shaning ningnan shang sai, 1423 anhte shang sai, shaning ningnan shang sai, shaning ningnan shang sai, 1423 anhte shang sai, shaning ningnan anhte shang sai. Keyboard, keyboard hte mahkawn nna hkalum ga, keyboard rai nna, guitar hte mung mai ai, hpa hte mung mai ai, dumbu waja hte mung mai ai. Dai hku na mahkawn, hkap tau na matu ya kaw na shajin saga, nawku hpung ni hku na kyu hpyi ap ga, sara ni hpe lajin ai. Hpung magam, hpung woi ni, hpung tau ni, yawng, hpung lakung lakying, n ginhka ai sha, maren sha rai ga, shaning ngu gaw, hka lup law, Catholic law, Anglican law, hpa law nga, ndai hku na n ra sai yawng gaw, Yesu naw ai hkrai, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi, sin ai lamu kasa ni, langai sha lang ai re, hpung shagu dai lang ai re. Ya hka lup hpung ni lahkawng brang rai tim, dai sha lang ai re. Dai majaw ya, shaning nnan a lam, ya du na shaning nnan hpe alum ala rai na hkap tau ga ngu nna, ya tau nau nna, saw shaga ai, ndai ma, lamyi lareng hku nna tsun mayu hku re. Rai gaw, dai ni na matu gaw, ngai nloi mi yu hkraw ai n kaja, dai hte naw, jahkring ya, jahkring saga ngau mayu hku re. Ndai lam ni mahkra hpe sung sung li li hkap la nna, hkan sa wa ga, sharin na ni sharin sa wa ga, dai ni na matu dai hku ya, aten ngai ngai naw naw shang na hpawt ni hpawt din, dai ni na matu dai hte rai sai. Yawng hpe chyeju grai kaba sai. Kadai hpe hpang ngu na mung n nga re re ngang gaw, mawa ga na ni gaw, hkawp shawa masha ni nga, Myen mung ni gaw, nu wa hpunau ni nga, laka ga hku na gaw, tawda shin hpe gaw, shingyaw na hkun shawa hta, ndai ma, mawa ga ni gaw, hkawp shawa masha ni nga, re du shapoi ai hkan, shawa hkan e dai hku lang ma ai, ta kya hau nga ai, kadun ai. Myen gaw tawda shin, English gaw listener, dear listener, dai hta rai hpawng shana, ladies and gentlemen, nga lang ma ai. Ladies and gentlemen. Radio hkan gaw listener, dear listener, Myen gaw tawda shin, tawda shin mya hkamya, tawda shin mya shin, anhte gaw, ya, dai moi na laka ga lang yang kaja hkut ngai gaw dai, hpaji shawn mayu hku ring nga, shingyaw na hkun, ana hpe gaw shingyaw na, ana na hkun re hku, shingyaw na hkun, ana hku ngu re, shingyaw na hkun shawa da, ana madat tawda shin madat ai masha, shingyaw na hkun brang ni, shingyaw na hkun hkawn ni, shingyaw na hkun nu wa ni, shingyaw na hkun shawa ni, shingyaw na hkun ningtawng ningba, shingyaw na hkun ji ningban, mai ai grai madat pyaw ai, laka ga, laka ka sai, e goi goi ai sai ndai lang ma ai. Shingyaw na hkun, shingyaw nga nau galu dum na hkun sha nga ting mai ai, hkawp na hkun shawa ni, hkawp na hkun nu wa ni, hkawp na hkun brang hkawn ni, grai madat pyaw ai. Hkawp nga ma lang shaman yang mai ai, bya, shin, hkawp, mawa ni gaw lang nga ma ai, hkawp, hkawp nga. Nkau mi hkawp nga hpe, mayu ni kaw sha lang ma ai, moi na gaw dai majaw, ni hkawp, tsa hkawp nga. Dai majaw, hkawp nga hpe shara magup n lang na hku na ngai hpe sa chun ai sara kaba, salang kaba ni nga ma ai. Hkawp nga hpe mayu wa, mayu hkungga kaw sha lang nna, kaga hkan n lang na hku, du kaba naw galaw ya mi nga ngai zim di kau ai. Hkawp ngu yawng, moi gaw re, ni hkawp tsa hkawp, ya ni hkawp tsa hkawp, mayu ni hpe hkungga kaw lang ai, dai lang ga, hkawp du salang nga ni hkawp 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 nga, yawng kaw lang ga, laika ka hkan mung lang ai ga hkan, ndai hpe ma, anhte shaman, lang shaman wa ga, ngu yang gaw, nu wa ni, hpunau ni nga yawng, kaji kachyaw ai tsun yang, nu wa ni nga, kanu kawa ni tsun na n nga mu, nu wa ni nga, hpunau ni nga, htaw grai hkyak ai hpunau ni nga, ndai ya re de, dai dazin hkan gaw bawk tawng ni dai, nu wa hpunau ngai dai law daw nga, na hkun nga ndai shaman wa yang hkawp nga ma lang shaman, ndai gaw hpaji jaw ai. Hpaji jaw ai dai.